Ih hnoi naaiv dorh mbuo mienh muoz doic daaih mangc naaiv, mienh muoz doic mangc yiem naaiv Sorng Iu-Mienh channel naaiv, mangc domh ndiangx oc naaiv, gengh hlo dingc aqv. Domh ndiangx, gu'nyuoz yietc diuh, gu'nyuoz yietc diuh ndiangx, hlo nyei ga'nyiec naaiv aengx yunh zouc beu jienv. Dangh yie yietv jiex ndau nqaapv bun mienh muoz doic mangc. Naaiv gengh hlo haic lorqc. Naaiv ga'nyiec diuh naaiv yunh zouc orqc. Beu jienv. Dongh duqv, dongh duqv. Gu'nyuoz diuh nor, haaix nyungc ndiangx nyei gu'nyuoz diuh naaiv? Maaih jiex ndoqv nyei, kuh yiem laangh aqv. Ndiangx naaiv gengh hlo dingh. Daaih hlang nor maaih taux 400 metv nyei yiem ndau faaux orqc. Hlo nor, naaiv loih nor mv gorngv taux laiv. Liemh jienv ndau deix opv nor naaiv 200. Dongh nitv yienh dauh naaic ninh maaic jaaix. Mv dauh naaiv ninh mbuo maaiz 15 laanv nyei naaic, taaih ninh mbuo maaic 40 duqv leiz longx haic naaiv. Naaiv camv laanh nyei daaih mangc ndiangx ih hnoi naaiv, 5 laanh jienv maengx. Dauh mingh njiec naaiv mangc ndaangc mbuo ndiangx aac. Aengx goix daaih mangc gaax njongc njongc wuov. Porv guaax naaic nauv nyei wuov. Guaax naaic nauv nyei. Dueiv nauv nyei. Naaiv beu jienv taux ndau laengz mingh beu wuov jiex bung, ndiev bung nzunc mv beu nyei. Faaux taux mv guaax. Dangh njiec taux naaiv daaih mbuo mangc ndaangc. Njiec naaiv mangc buatc ndau dueiv douc ndau. Mv gaux janx nyanc nzengc laangz hnangv maengx fatv mv fatv daaih naaiv. Jauv daaih mangc nor gormx nzengc hueic ov naaiv. Naaiv loih baaix lorqc baeqv orqc. Ga'ndiev. Janx nyei nyungc domh njoux wuov mv baac njoux mv tong oc naaiv. Jangx se dinh lunv hlo wuov daaih mv tong lorqc. Bung naaic ninh zuqc ndiangx beu bung gauh camv lorqc. Mv bung naaiv, ninh nzuonx yietv bieqc gu'nyuoz mingh orqc. Da'zengv nyei zoux ndiangx naaic, ninh maaih i hoc maaih hoc benx luangh louc naaic normh hlo nyei, watv po wuov, zunv po naaic. Naaiv jauv oix mbuo njiec wuov, gaax jui dingc lorqc. Faaux wuov jiex mangc jienv jiex heuc njang nyei wuov. Normh ndiev-maeng nyei. Naaiv mv zeiz donv po lorqc, janx waac heuc donv sai wuov nyungc wuov naaic. Norm naaic gauh yiem jienv ndoqv, yiem jienv bieiv naaiv gauh. Ninh mbuo daaih hlo lorqc. Yie jienv nor la'bieqc nziouc nzuonx. Hiuv laic liuz nziouc nyei zungh naaiv. Mbuo gunv binc cuotv, mbuo zorqv buoz ziux ndorn, topv daaih naaiv nyei zuov jienv. Mv hingh buoz yietc dangh. Yie buatc haaix yangh camv norm. Baac nziaaux hlo deix orqc, laangh deix. Mangc jienv ndoqv, mangc jienv wuom. Kuh yiem laangh. Ga'ndiev gorn naaic gengh beu gormx nyei leiz. Maaih deix taux ndau guaaic wuov deix dorngx wuov liuz beu deix haav bung. Aengx yietv faaux guaaic dueiv liuz aengx beu jienv nzengc aqv. Bun muoz-doic mangc mbuo naaiv ndaangc orqc, naaiv ndiangx gengh hlo haic lorqc. Buo biei laanh mienh wuov nanv jienv buoz, bung htui gormx mv gormx mv bei lorqc, zuqc baam mv gormx mv bei. Liuz bun mangc mbuo naaiv ndaangc oc. Diex hnoi haih maaih ziangh hoc daaih taux naaiv haih duqv goix nor, daaih wuov aengx ziux bun mienh muoz-doic mangc. Naaiv yiem mv jiex go lorqc, mv jiex เมืองน้ำบาก, mv jiex น้ำท่วม laangz ndiangx naaiv.